БисмиллахӀ, дагадогӀу суна. Тхо Ӏин чу дӀакхечира, Ӏин чохь кхидӀа саьнгалш чохь, саьнгалш лардеш, тхан доза лардеш, оха тхайна тоьхна долу вай вежарий, тӀамхой бара. МостагӀа, муьжги тӀеволавелира. Цара чӀогӀа меттаза, боьха, оьзда доцу хӀуманаш дийцара. Инзаре чӀогӀа, ала дашна а доцуш, майра, буьрса чу идара уьш. ЦецдогӀуш тхо. Царах кхера а ца кхиара, цецвалар хьалха а долий. ХӀунда аьлча вайна гина дацара сил чӀогӀа муьжги, мостагӀа оццул майра чу уьдуш. Цигахьа хаьттира аса тхайн амире: «Цара хӀун до, уьш ма майра бу? Шайна чул Ӏа мел йолу мохь хьоькху цара. И хӀун ду да?» — аьлла. Цо соьга элира: «ДӀавала Ӏад Ӏе, ма хетта», — аьлла. «Ца хаьа суна», — аьлла. «Айхьа дан дезарг деш Ӏад Ӏе», — аьлла. Со кхин вист ца хилира, я оьгӀаз ца вахара, со Ӏад Ӏийра, ас кхин хаттар ца делира. Амма церан майраллаха, церан буьрса чу идарха цецваьлларг со цхьаъ вацара, цец тхо ша дерриге а девллера, иштта амирра а цецваьллера аьлла хетара суна. Валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча хьайна уллехь болчара жим-жима олуш, кхета ма кхетий хьо, вана хӀорш ма майра бу, хӀокхара хӀун до, хӀорш ма хьерабевлла олуш. ДагадогӀу суна кхидӀа, цу тӀамхошах цхьаъ а такбир а далош, «Аллаху акбар» аьлла, шен буьрса кхин чӀогӀа оьгӀаз а воьдуш, хьалаиккхира саьнгал чуьра, водуш дуьхьала царна. Ткъа муьжги тӀеуьдуш бара, дитташ тӀехьа а лелхаш. Аьлча цхьана диттан тӀехьа, юха цу диттан тӀехьа, вукху диттан тӀехьа волуш тӀебогӀуш. И хьалаэккхарца, цунна тӀехьа кхиниг, важа, шолгӀа, пхоьалгӀа, итталгӀа, иштта кхидӀа а, хьала а лелхаша, цу муьжгашна чу бевдира. Царах вуьйриг вуьйш, водуг водуш, уьш ша бух туьйхира. Уьш шаьш хилла йолчу меттиганна дехьа а бохуш. Цаьргара а хӀонс юьйзира, масийтта маса топ, иштта даар а, иштта гӀутакхаш а дара, жижиган чохь долу, иштта церан дакъийн бепиг а. Цу кепара шайгара хӀонс а йолуша, уьш бух туьйхира. Цигахь хиира уьш оццул майра чу хӀунда идда хилла. Оццул уьш майра, буьрса чу хӀунда идда хилла. Диттан тӀехьа а, уьш Ӏийна болчу меттехь а карийра цара диттина мехи. Иза дуьххьара гина дара цигахь. Схьагучу суьртехь цара диттина долу мехи майра хилийта, цхьа я чехка водуьйтуш, я вохвеш иштта дара, иштта маларш мелла шишнаш а дара. ХӀан, цундела хилла-кх шу майра а, аьлла, гучубевлира уьш, хӀунда аьлча сил чӀогӀа майра, оццул чӀогӀа, цхьа ша верна а ца кхоьруша, керстаг чу идарна, валлаху аӀлам, иза гина хӀума доцун дера. Ткъа тӀамхой юханехьа шаьш оьцург схьа а эцна, шайна карийна йолчу хӀонсах, юханехьа шайн саьнгалш чу, шайн дозане схьабаьхкира. Юха шолгӀачу дийнахь оьрсий юха а тӀелата буьйлабелира шолгӀачу дийнахь. Хьалха санна юха а иштта буьрса, майра, кхин чӀогӀа маьттаза, боьха, оьзда доцу хӀуманаш а дуьйцуш. Амма шолгӀа тхо кхетара, веллуш стаг каравора, веллуш тӀамхо хилара, масала, цхьамма элира: «Хаьара суна хьо, хаьара суна-м хьо, хаьара суна-м шу майра хӀунда ду. Оццул мехе тоьхча-м тхо шун чу уьдур дара шу тхуна санна». Селхана шаьш а царна мехе тоьхна доццушехьа, чу идданчашехь. Аьлчи, оццула боьлучу тӀом болуша вай тӀамхошна я забар карайора, Иза шадерриге хӀун ду? АллахӀанна тӀетевжина хилар. Вай да молахь, ша къаьстина кхин цхьа дийцар дуьйцур ду, цхьана кӀантах лаьцна, эцу цхьана кӀанто 30 стагана догӀуш долу саьнгал муха латтийна, хӀилланца, майраллца, доьналлца, ийман тӀедоьгӀна а долуш. Юха уьш шозлагӀа тӀелеттача, шолгӀачу дийнахь, цигахь цхьанна чоьжий кхийтира. И саьнгал чуьра хьалагӀаьттинчу хенахь, нийсса дитта тӀехьа лечкъина волчу цхьана церан ишшархочо, оьрсийн ишшархо вара иза, цо цунна чоьжий туьйхира. Иза вай охьавуьйжира, и сихха вежарша тоьли чу дӀа а ваьхьира. Ша цу чоьже кхетта волчунна, суна дагайогӀу цуьнан цӀе, АллахӀ Дала декъала войла иза. Суна дагайогӀу цуьнан цӀе. Иза ша тоьли дӀавигар доцург кхин цунна дан хӀума дацара. ХӀунда аьлча чоьже нагахь санна шовкъале кхеттехь, и шовкъале схьаяккха еза. Ткъа и схьаяккха стаг лор хила веза, стаг этӀо хууш хила веза. Иштта кхидӀа а вайна ма-хаъара дуккха а хӀуманаш ду цигахь. Вайгахь и Ӏилма дацара, вайгахь я и Ӏилма хилча аьтто бацара стаг этӀо. Цу кепара иза кхелхаш а кхелхира. Валлаху аӀлам, цхьана кхаа-диъ сахьтехь иштта кхелхира иза. Амма жима хан яьллачул тӀаьхьа шен кийра цӀий а ихна, кхетам чуьра а велира иза. КхидӀа долу шена лазар хаа ца луш, схьагучу суьртахь, хӀунда аьлча цо кхин башха ан а ца дора, узур а ца дора цо. Эцу кепара бӀаьргаш кхин хьа а ца баьллара цо, вуьш дийна вуй-м хууш дара иза. Тхуна юккъехь вара шиъ, къаьстина вовшийн дукха везаш вовшийн. ХӀунда аьлча и шиъ цхьаьний хьалакхиъна вара. Цхьа шу болуш шаьшшинна цӀахь, цхьана юьртара. Цундела хиллера и шиъ вовшийн дукха везаш. Цара шиннах и шиъ а вайца вара. Цара шиннах и цхьаъ вара и чоьже кхеттарг, юха кхелхинарг а. Шен и дӀакхалхалц цунна уллехь Ӏийра иза. ЧӀогӀа холчахь вара иза. Тхол а мосуьттуза чӀогӀа холчахь вара иза. ЧӀогӀа новкъа дара цунна. Схьагучу суьртехь а, шаьшшимма жималлехь цхьаьний яьккхина хан, шаьшшиъ цхьаьний кхиар, иштта хӀуманаш дагадеана хир дара-кх цунна. Валлаху аӀлам. И дӀакхелхча, цунна лиира кхидӀа ша а цуьнца дӀакхалха дӀаваха. Оццул чӀогӀа везара цунна и шен ваша схьагучу суьртехь. БӀаьргах хиш, хӀиттина долу хиш, уьш охьаоьхуш, уьш совцуш а дацара цунна. Суна хӀинца а дагавогӀу иза, цуьнан холчахь хӀоттар хилар, цуьнгара бӀаьргаш ихина долу хиш, хӀинца а дицделла дац суна. ХӀинца сайна гуш санна дагадогӀу суна иза. АллахӀ Дала декъал бойла уьш. «ШахӀид ма ву хьо, Дала мукъалахь. ШахӀид ма ву, вуй?» — олара цо, цунна мелла а дика хила лууш. И сих-сиха юха-юха баха волавелира иза. ХолчахӀиттина къурдаш дора цо. ХолчахӀиттина къурдаш дора цо. ДагайогӀу суна цара шинненна а цӀераш хӀинца а. И шен доттагӀа дӀакхелхча, чӀогӀа дог а доьхура цуьнан къаьстина. ДагадогӀу суна иза. Важаралла оццул чӀогӀа дара. Оццул чӀогӀа дара важаралла, мах боцуш. Цигахь довзийра хьуна важаралла хӀун ду. И шен ваша дӀакхелхина, Ӏуьйранна лазийна волу, делкъа хан хиллачул тӀаьхьа, иштта, эцу хенахь, я хилле далахь, и дӀакхелхина волу и шен ваша, и шен доттагӀа, и ла ца делла, кхидӀа ша садаӀа йиш йолуш волушшехь, тоьли чохь жима вахлуш, цунна кхидӀа вахвала ца лиира, садаӀа а ца лиира. Цо элира Амире ша иштта цу чу дӀавахийта аьлла, хӀунда аьлча муьжгийн хьал уьдуш бара, кхидӀа цо бан безаш, цунна лиъча кхечо а, тӀом а бара. Важа Ӏуьйранна лазийна иштта. Малхбузчу хенахь иштта тӀейогӀуш далахь я тӀейиъначу далахь, билггал сахьт дага ца догӀу вайна, дӀакхелхира иза. И дӀакхелхча, важа доттагӀа юханехьа тӀом болчу метте дӀавахара. Иза вахча, юханехьа диттан тӀехьа болу кхидӀа хьабогӀуш, и кӀант хьала а иккхина, цо чу герз дастош, юханехьа шолгӀа кхета а кхетта, иза дӀакхелхира, аьлча шен доттагӀан тӀаьхьа вахара иза. И шиъ иттех дӀаволла дезира. АллахӀ Дала декъал бойла уьш. Валлаху аӀлам. Бисмиллахь. ДагадогӀу суна и дӀакхелхина волу шолгӀаниг, цунна и дӀакхелхира, ишархочунан и шовкъале низ дагах а кхетта. Иза сиха дӀакхелхира. Важа санна, мелла а иштта цхьа хьевелла ца Ӏийра иза. Тхан и шиъ дӀаволла дезира. Амма юха а олу ас, валлахӀи, мел шийла яра хьуна аьлча, каш даккха дезира тхаьш цара шинненна а. Цу АллахӀ Делора буьйсанна оццул чӀогӀа тхо каш даккха гӀортарха, тхоьга каш даккха ма ца делира. Цхьа ша бен. Цхьа ша бен тхоьга каш даккха ма ца делира. Иза дара ша чиллин баттахь, чиллин баттахь. Къаьстина цу хенахь еара Барзул Ӏайза бохуша йолу шийла буьйса. Барзул Ӏайза иза ша шарахь цхьа оза йогӀуш буьйса ю Ӏай. Уггара шийла буьйса ю иза. И уггар шийла буьйса а яра цу хенахь йиъна вайна цигахь. Буьйсанна оццула къахьегарха и ши ваша, и ши доттагӀа дӀаволла, кхин каш даккха ца делира тхоьга, беллам Ӏотталуш яцара, лом диттира цигахь. Хий ца алуш, хӀунда аьлча буьйсанна тӀом сацара, дийнахь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа тӀом дӀаболалора. ТӀаккха кхузахь кхин цхьа хӀума а ду, АллахӀан хьакъ диц ца лора шуна. И кхул хьалха хьаяьккхина йолу хӀонса, и хӀонса дӀасаекъаелле хьалха, и хӀонса дӀасаекъале хьалха, амиро АллахӀан хьакъ цу хӀонсан тӀера, цу хӀонсан тӀера къумс, пхоьалгӀа дакъа, къумс дӀа а делира шуна. Цигахь вай хӀун ала гӀерта, и АллахӀан хьакъ дицлуш дацара хьуна. Цу кепара шайн дегӀаца гойтуш дара хьуна цара шарӀ. Цу кепара гучудалара хьуна юха а, тӀамхой, вай вежарий, уьш лелаш хилара, шарӀ дӀахӀотто, АллахӀан дош дӀахӀотто, цунна бенна, цунна бенна реза а боцуш. Цунна хӀунда аьлча и шарӀ цара гайтора уггар халчу дийношкахь а, вежаралла гайтар тӀехь, хӀонс екъар тӀехь, мостагӀчуьнца шога хилар тӀехь, шен вешица кӀеда хиларца. Цу кепара бел Ӏотталуш яцара, лом деттара, эцу лом диттича, цхьа ша бен кхин каш даккха а ца делира. Аьлчи латтана тӀе кхаьчча а вац. Цу кепара и каш даккха а ца делла, ойла еш дара, ванах хӀун дийр дара те аьлла. Цигахь суна дагадеара амире ала: Ӏин чохь берданаш хуьлу, и бердан чу эгна латта хуьлу. Къаьстина дитта чу долу, масала, хи охьадоху, эцу Ӏин чохь хи ма дай лелаш. Эцу хино и латта берда дӀахьокхуш, дитта чу дузу, и диттан кӀелахьа латта ахкало аьлла. Иштта, цу кепара шинна омра дина вахийтира, цаьршинна кара а дира вайна. Иштта цигахь и баккъалла кӀеда, белаций эццу кӀеда, эццу чохь ахкалора, Ӏин чохь хьаахкабелла болчу бердан. Цигарахь каш даьккхина, и ши ваша цхьаьний дӀавоьллира. АллахӀ Дала декъал войла и шиъ. ДагадогӀу суна, цу вешина и шен доттагӀа дӀакхелхча, цуьнан бӀаьргара оьхуш долу хиш. ДагадогӀу суна цуьнан холчу хилар, цунна и дукха везаш хилар, цо цунна сагатдеш хилар. ДагадогӀу суна шен ваша оццул дукха везаш, кху дуьнен чуьра и дӀавоьдуш, цуьнца ша дӀаваха лууш хилла хилар. Вежаралла мел шийла хиларх, мел меца хиларх, мел чӀогӀа мостагӀалла, мел чӀогӀа мостагӀа тӀеуьдуш хиларх, доггах цӀена долу вежаралла дӀахедаш ца хиллера. Баккъалла доггах цӀена долу вежаралла дӀахедаш ца хиллера. Цу кепара тӀаккха АллахӀ Дала бохург гучудолу вайна. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين аьлла. Цу эхарт дийнахь вежарий, ша берриге мостагӀой ма бу, Делах кхоьруш хилларш боцурш. Аьлчи Делах кхоьруш берш, ийман диллинарш, иман диллина вежарий барий, бусалба вежарий. Уьш ша эхарт дийнахь вежарий бу боху Дала. Уьш ша дуьнен чохь вежарий бу, эхарт дийнахь вежарий бу. Амма дуьнен чохь моттагӀаралла лелийнарг варий, иза эхарт дийнахь ваша волче дӀа а ваьлла, мостагӀа хир ву боху. АллахӀ Дала вежарий дойла вайха, мостагӀий а доцуш. АллахӀ Дала вай вежаралла чӀагӀдойла, Делан дуьхьа бен а доцуш. Валлаху аӀлам. И шиъ оха дӀавоьллира, цаьршинца дерг тхан чекхделира. Валлаху аӀлам.